Ipi hi mi 20 tabang in natong leu ipi so lou ham? Ibol u chu. Pu, tua hi, tuni khoa na. Laiya, kin, iti sei ta, thil na kitong ho hi, na lunglhai nam o? Lunglhai e, ka lunglhai e. Ale. Lunglhai si chung ka kipah e. Tua maban a hi la, itabang banga kigotna um am? Jinga jong hi mipi tha pum kit ding ahin. Jinga jong si thanom tah kun kit ding. Ti ka kigo e. Nge nang na kipah le apha jeng ana. Kipah. Tu hin lai ka ju tauvin ban thu. Na jeng. Kan kap ni so. Jin ho ding cha, ana ga simun la. Tuni ipi na bol ham, pa na? Tuni hi jangpua ka pan ahi. Bol pen um lou. Phai, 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 phai. Tou ni lhum kei dan ham na. Kei. Ka tou jong, ka lup jong. Asung langa hi kijam jong um uvin. Photo lou picture, video chu. Gollhang ho kisei mo pet ahin. Kisaboi ahin. Kap di cha pi tuni ni lhum kei. Tuni kin ni mong mong ahi tai. Bole ong. Kei ko matan ya. Kan lam pa. Okay. Nanu thiam jong he ha kap thi mo. Thi be. Oi. Ale. Si he hun pa. Enge bai ke hun a. Rit, na kilom bou e ta ta. Fel chu fel doh lou le. Malcha la na so tang mi ho la. Tia hi jira kikang go a. Kisudia mi la tha ji o. Okay. Lang bia. Ye, my mess commander. Sorry, sorry. No, nang chu na mai kimu thei ji hi ta ni. Gampi lamkai hung pe ho jouse jong lungset tah in, jan a nei pumin langa nasit lang uva hung tohpi diuvin ka kitina langa hin hung tohpi leu chun phante. Chuteng le ja um tah haosa upa ho lungset tah in. ID number. Hello, chu. Ani chu ka to na. Ye kha ka to na. Na ka het da ma. Sip thum ke am. Ahile, u le nao, tuna. Phat phatna kisem tau hitin. Ai, hiche masang chun phong u hitin. Tin le program i phon chai chai le. Hondohna kin gun. Nisim 12 April kum 2025. Mangpol jeng kati. Saturday. Amun Galam Vangkho. Aphat 11 CM kiti ahin, hichu u le nao kingahtona jeh a chu themkhat chu ahung fail tan. Jesun keima thokitna le hinna kahi ati. John bung 11 chang 25 sunga chu akimui. Robinson a konin Pathen vahchoi la khat sa dingin phat kahin pe. Pathen loupina dingin chang khat chang ni ka sei be tireng, ka sei be nom in. La hi sa ding, la sa thim ong che hi pon jong la chu tum tan kisei tale. La hi ipi sa dem ti hi kei ka lungboi lheh jing in. Hiti chun, bang khat la ka gangin kipa la na sa de, bang khat la chu khat na sa de ti kei ka kigel le, ka kigel mo lheh jing. Hiti chun la khat ka lunga kitale. Akilangin la achesa, sopi Paomilen, aman la sim, la sa, Sangmol te chu ka lunga akilang chu kisa le pha dem ti chu hi na. Jam tia, akitoh program toh kitoh lou kha le, Pathen min kingaidam tou te. Hello, hello, hello. Hello, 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 hello. Pathen loupina chang tahen o. Imutin, Pa henga taote. Thilsem jouse semdoh le hinna bulpi, tonsot, tonsotna eingailu uva, keihon jong kangailut pen u, Thengchungnung ka Pakai u le ka Pathen u, namin loupi tah kahin thangvah uve. Achesa kum phabep sunga, insunga mipu ahin, chate ahin, chute tute, hinkho ding aum ta jeh in, Ijeh insung mite. Pathen vahchoi lasa Minlun Wilson ahin, chuteng le Upa Hemse hin, chunga na kipa thu kan sei in. Ajo a program kan pun a ka sei hai khat chu. Alanga chu ipu ipau le achate ni le thum chomcha athusim u kiji ahin, hichu nang nangin nana kivet diu tante. Sungmipa Pu Lengsei Khongsai ama phatpiu hite. Jana u chu kalunggel nom poi. Ka taona a kona chu koi jong mai thei ding, hilou mai thei jongle. Ko jutna a kona ahai jin, Pathen loupina kan pe e. Ko juan nang le, mihem hina tahsa kina lai chu, por tete um thei lou ahi. Molphouna, jachatna, lhasetna. Ahilou le, peichatna. Jouse chu langtah ding ahi. Hichun Pathen in insung mite taona jong asang intin, unau in itaopi jong hi intin. Tuna sun pha eipeuva Pathen sapen loupina ma kan pe masa ahi. Tuna chu kan sung uva kagel le, kakum chu tam hih lai jongle. Ka u um pon, ka nao um tapon. Ka changseh hin kahi tai. Tua um changseh ka chate le ka tute bou ahi tai. Kei jong hi vai tuni sa ka pang tan ahi. Phat hi seithei lou phat ahi tai. Hijeh chun tulai i gamsung North East sunga dinga, Manipur gamsunga jong chu gal masanga mi hi. Thi le men la kitang thei tapon. Kipa gunop la kitang thei tapon. Nikhat le kho khat na mi ni mi thum thi thi jeng. Nikhat le kichang ki um jeng hi. Monday na kipat tu chan gei hi. Central service banga duty kitup chana hung kichi hon tuni gei hi kichai lou hi. Hichan gei a chu leiset chung kiboi ahi. Tunin amasapen in insung mite ka chate in. Itong thil du no vi. Ka chate chu amasapen in kipa thu kan sei ahi. Ajeh chu, abol lou jongle, abol ta haosa le kap ding ahi ding poi. Kei jong ka lhang ding ahi pon jongle. Genthei le vaicha thei jongle. Akile le a an so so va. Cheng khat cheng ni an sukhom uva. Apate, amang ho, chima so gel lutna jal a thuk an gun doh jin. Amasapen, ka chate jong kipa thu kan sei ahi. Chubana tuna hi, kini bol hi, haosa cheng hi hen lang, hou le tao lamkai ho um hi lang le, thil kibol thei kit lou ding chu. Chenna jou sunga, ka naopa Kamjang chu jong kipa thu kan sei ahi. Ama jal a chan gei pha jin, ama chu jong sangpen kipa thu kan sei ahi. Teng le tuna jong kin thempu ding pa hi, hung thei hen lang le, kijum ti thei nalai. Amaho jong tuna hi, ahun le phat chan a hi, kilom tah a pat an lah kit ama jong kipa thu kan sei kit ahi. Chubana, ang kikhom, Salhanga unaote chang jong, nangho a, mel lom tah a leiset jong, chung chunga kipa thu kan sei kit ahi. Bol un ti kong jong le, bol cha than, bol tha jong, mi hung thei le, keiho la ka thi ko kibang kit ahi. Aboncha nang jeh u kakipah e ti chu kasei nom ahi. Tuna hi kan chung thusim hi kisei lang le. Min jong einuisat mai thei ahin. Eilungset mai thei ahin. Imitmona ho hi tamtah hung um ding ahi. Keiho hi kong konna mong mong hi mu nom te sung kon kahi. Hosai la ding a chu. Upa te sung kahi. Ka veicha lou hung, ti to ti la kithang ahi. Minu jong ka phajou pouvin, da le le a jingkah lha vicha vacha kihol a det de kahi. Tu chunga ibol peh Thangsei ka nao hi. Ama hi. Sugnu Makhao phai ho kei jong, lou ka chu a, cheng a kiu le. Kan na ha le. Heu. Nang nang talou dan kei jong kathi ten tana kalen langa, ju le kasut, suba sut sut dan kadalha dan ti. Kalai na thu. Ahinla, kan sung kapate khanga kipat de kiphalsam tai. Amaho jong koimo thei pon. Keiho jong kakoimo thei pon. Malai chu, kum ni kisan jong hailou ahi. Kum khat na phai jong kiphalou khang ahi lai chu hi. Boi a boi ta ahi. Nek vang jong um thei lou, phone jong um thei lou. Lekha jong kijih thei lou khang chu nahi kha ahi tan. 1965, 60, 50 tu a chu. Suguna hu. Kan um in. Lai chu Makhao phai khu lou um hi lai. Phum, ai pa to te eu la la ye. Kei jong kaga che jing ahile, chapang cha kahi, kapu, kapau, Donglun chu kadong ji. Ama chun, insung hi ipi tia hepa, ipi tia he ti va. Nang koi dia, kei koi a ti jong hi nachate jong kakhet tu lai, ipi ti bom bom bom. Tahi koi koi ma koi koi hi ma koi koi sopi a koi koi u nao ham ti kadoh le. Tua ama chun, ama chang sese kit tan. Kapa jong um tapon, ama um tapon. Aban chun kakihou thei pi chu Thangkhen ahi. Thangsing pa ama chu kihou khen, ama chu, ka subject la chu kibang kit lou ahi. Ama chu la hin kua dinga chu. Tua hi song muna, song hondohna kin thempu in in neipeh diu ahin. Hijeh chun song masanga tou ho chu themcha khat, chomcha khat side eiga bolpeh diuvin Pakai minin kahung tauve. Oh. Tua hi song hondohna kin thempu pa phat in peh u ahi. Langa ahung na vah thei lou um jongle, i touna mun cheh uva hung chu observe hi bol thei u ahi na. Ngaicha um ahi jeh in. Tunia song, Janglum song i hondoh diu hi sopi mi get na ding ahin. Atahsa u hi laimun mong mong a hi lum jong chu ahi deh pon. Hijongle insung mite in che masa ho ngailutna le geldoh jingna dinga athilbol u, athilsut u, ahiloule song u tun u hi tunia hi hondoh ding ahin. Chule asunga hi itobang chu um ham ti chu kahepon, hijongle tunia lai kin dungjuia Bible chang koi hi khatvei hin sim inge kating, chujou tengle a program a um banga hi ihung che diu ahi. Jesun ajah a, keima thokitna le hinna kahin, keima eitahsan a chu hing jongle, thi jongle hing ding ahi. Chule mihing eitahsan chan a itia thilou hel ding ahi, ding ahi ati. Hiche hi natahsan em ati. Thutheng simdoh nau Pathen in phatthei bohpeh u hen lang. Tunia sopi mi get amin cheh chu seita hih jongle, amaho geldoh jingna dinga Janglum song hung kitung hi Pastor Letgoulen, Mulkon Bazar Gambih, keiman Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen minin hondohna kahin neitai. Chunga, song chunga thil kisun ho khatvei hin simdoh inge kati. Ngailut hetjingna Pu L.K. Thangsei Khongsai, 1952 to 2016, achate ho, Pa Lunlal, Pa Seimang, Gollhang Thanggin, Gollhang Thanglun, Gollhang Jangtinpao, Nungah Lhingneikim, Nu Nenghoi, chule anoiya thucheng kisung hi Singsung mi ngaicheng hon hetjingna ding, hetjing neiyin hiche Janglum song hi kahin dohpeh uve. Minister Pastor Letgoulen Khongsai, anikho 12/4/2025, Bible chang John bung 11 chang 24, 25. Hiche Janglum song hung kitundoh hi koi hijongle engse jeh a suse a ahiloule botdoh a um le Pathen in athu tanpeh hen. Ahin hetkhel a kisubal, kisukha um le Pathen in ngaidam hen. Tunia song hondoh nau hichan chu hitante. Tua hi kipana, pavui opehna, ngailut jal a, pavui opehna. Hintin, cha kichai chai le insung miten nakigin nau la chu laiya hi nasah pai diuvin phante. Aban, insung mite la na kigin nau chu. Insung mite la sa dingin kahin kou ve. Tua hi phat bih nina ipat diu ahin, ajong chun imacha kasei pon. Tua hi pung 12 jong lhalou lai ahi jeh in, phat hi nom deuvin tol uhitin. Hijeh chun koi tabang hiche lai muna jao panglou, amin kiphalou, houlim nom, seilou a khoh, tigel khoh, tinten um jongle nin hesah diuvin kahin tem uve. Kei a dinga chu kabenu ahin, amani hin an sim ti ding ham. Thuchang ahin peh uva, kei hin kabol ngal ngal lai le, recording chana khu bol ding kati ahin. Hoilang bigal ham khat inei uva ahile, kei hin la ho hi kan sa recording kabol ding le, mi khat hi ZRS a, isopi pau Jai a, Mizo pa khu, ama kom seh seh khu, tulai hi kabel ahi jeh chun. Kei jong kin khota khat nei ahi, kanu be ahi na hi vang kache thei lou na hi. Chu chu toh kakop ding ham kati ahile, ipot thei lou in ahile. Akai hi, kai thum jena kan sem ahin, la khat ahi vanga chu, kai thum jena kan sem ahin, tua hi, music bei a bol chu hung hi thei behseh lou ding ahi jeh a chu, inkote tune khat kan jah ding ahin, track khat kan jah ding ahin. Ham ti khat na recording ahung hi teng le. Ging the thu dan in a me roi. Speaker hi. Na. Houlimna phat akitin, houlimna phat na hi Insung mite phat ahin. Che insung mite ana kigo uvin lang. Insung mite phat akichai chai le, houlimna phat na hi pute hi A B um ahin. Ka pu, ka pau, Pu Thangsei, pute phat hung hin tin, aban le Pa Lunlal, pute phat hung hin tin, hita chu aban ban a hung kilhah ding ahin. Imacha sei je, kahi jong leng. Chung chan. Sei ka tu. Ni a lim. Ti tabang thil hung ko na ka la. Ni lim ni lim su ke lo. Ahinla, ol ol in ti ti. Sopi u le nao tamtah te, thilpeh, thopi, ngailut thilpeh tamtah nei ti. Chuteng le, phat man tamtah eihin dodoh pi Pathen ahin, tuni nikho jeng jong. Sopi u le nao hicheng pi nei ngailut uva nahung lo hi jong. Ka thil hon kana toh ho chu. Mohseh ahi ding ahi in, Pathen jal in nei ngailut in nei ka toh. Nahung kalsong soh kei uvin ka vet na ka kipah behseh in sei ding ka het. Ahung kalsong jouse, nabonchauvin nakalsong kei u Pathen. Nabonchan phatthei naboh hen ti chu kasei doh jeng in. Phat ho hi nangho jal a lolhin ahin ti chu, chuteng le sopi u le nao te ho, eikithopi ho jouse jong, bonchauvin keiman kalethuh jou lou hel ding ahiuvin, Pathen in napeh diu Pathen jal a neikithopi ho jouse Pathen ajat jat nahin lepeh kit diu ahi ti chu. Kahin seidoh ahin, mihem lunggel, genthei hahsa khi, lunggel jong kiseidoh jou lou, kisei thei lou, nikho kihin. Hijeh chun, sei ding tampi um henlang hijongle, kahoulim thei pon, hijeh chun, u le nao, sopi hijat jat pi hi. Nei ngailut nati hiti hung kikhom nati ti jong kana gel tapon. Ahinla nei ngailut behseh jeh uva chu, hung kalson uva chana. Go le dai hung lhun nalai ahin, chu hol a. Gunchu tah a nahung kalson. Nei ngailutnau hi Pathen in bou aga, Pathen a kona bou aga nalo ding, keiho a kona pehdoh ding le, kithopi ding chu keiho a kona hi um thei. Nei hesoh kei ding ahin. Insung hinkho hi. Ka insung hinkho thusim. Ka geldoh ji teng le, na kasa jin, ahin. Nangho jong hichan gei nahin lungset un te ti jong gelpha jong kanei. Ihoulim teng le insung genthei le, vani le, genthei lou jouse hung kigeldoh jin, kitho jou jin. Pathen in damna eipeuvin tin, hung kalsong ho jouse nabonchauvin Pathen phatthei naboh un tin, chuteng le insung genthei lou uva insung hi Pathen henga natao, neitaopi ding ho jouse ding jong kangaicha in, hijeh chun natao teng le insung genthei lou uva te kahi, nataonauva nahin kop diuvin, nahin uva kahung tauvin. Sei ding imacha kahepon. Vet hoimo, chuteng le ngai hoimo. Akiseidoh kiphongdoh ma hile Pa Pathen in eingaidam in tin, eiho jouse bonchauvin kingaidam hite ti chu kahin sei e. Maicham kahin koi e. Pathen in abonchauvin phatthei boh tahen, kakipah e. Amen. Kipah in, thi ni ngen ni jongle, u le nao vin ihung ngop thei a, ijong u le nao maicham a dingdoh thei im jeh in kipah lou thei akihipoi. Thusei thei, thusei thei kihile, kathusim u hi, boujang neh nom tah insung mite kahi. Ahinla kasei them thei pouve. Chaget gentheina ho hi, ipi ta, MLA Ngamthang in igenthei thu seija kon hung pe be ram sei hih uvin ati. Chu hin na in, ahinla mihem in kipetna na kinei lele jong. Hiche kahung kigel bang jong chun ima jong sei joh thei pong kate, thusei them lou kiti. Katou mun a kagel chu hinlang la ngainom um tah le vanga kahin seidoh thei lou ding hi masa in. Kahin seidoh masa hi kit ni chong chu. Hiche insung, ka insung u hi. Iti hahsat nam tile, mihem hi adam thei te, anu apa kikoimetna tehse khangthah khangdong kisumet chinga insung mite hin, insung thusim sei jong anom in na. Chule, eiva khang hung khangdong acha atu te jong chun nom asa. Keiho insung hi ahi ahile, kalhun a pat in kahin vet na le. Acha in anu mulou, ahilou le apa mulou. Hitabang khat na hi, hung kiphamet jing insung mite kahi. Hiti kahi jeh chun. Ucha, pacha hita kilungkul ho chet ana hi vangin. Hiche kan koteu hi Suguna gam a ana um uvin. Kei lhunna te hi Thawai ana cheng uvin, nupu chaga cheng uvin. Katepu aneopa hin, Makhao Tampak atiu te khu ana sah ni hin. Hijong kana kiheto hih uvin, mu jong kamu kha hi. Ahivangin, inko khat hinna chun, Lhingboipa hin, eipu din kache hon in ahile, katepu chun, kei hi, katete hon ahom a eihom ta lunga eilungset din. Katepu chun, Leng u sei hung chengin nakho hung kinga in. Te so te. Tou ji bou nga namin kakoi peh e, hung loi jo ati in. Imu han bou pare chu thuchang ahi. Ahin keini chu. Iti ba ha, te so na chen bom lou di chun keini kamo jo te hon po. Ahile, ajouva ahin sei tan. Thangusei in eingai hon dan le. Thangusei in eihom tho hon dan kagel a, kei jong kasuh. Keinin Saikul kajot hon phat na ma in Nagaland na jot hi in. Chapang ho jong nung ne, nung na kana kikhen u chu kachate jong ijat jong kana he tapoi. Itapoi hiu jong kahe thei tapoi. Tunin, lhansong kipu kilo. Kagel kit. Kalai ana e. Chibai. Una e. Sei ding jong umpoi, u le nao kipa thu jong chu. Sei thei hih jongle apao mipa in ana sei tai. Achinin jong asei tai. Hijongle keiman insung mite phatna kahin sei nom chu ahile. Adam in tu. Ka insung uva Thangusei le Liangpa hi so ke kul khet kahi uvin, insung kalhun uva. Ka min a kana kikou uva, cha kanei phat uva, cha min a bou kikou kahi nalai uve. Tuni in. Hichea um hi pa cha ho hi. Mun chom chom a kim di chun a chunga pol lhak keh jong kisep lou ahi. Igel a lai nei kium ni. Ji chu. Tehse ho in. Ju pe thei lou, va pe thei lou tin tuni in amaho pa cha ho jouse. Mel mu ding le, hiche. Seiminlal na chu na. Tupa Seiminlal insung a tin in. Api apu toh. Neocha jong bel khat hi kan cho hon hiche atin hong la o. Hiche bou chu kasei nom ahi bouve. Tamtah sei jong kasei thei pon e. Kaphat chu chat te ta. Masapen tah in, hitabang phat loupi tah a nungso a masapen tah in Pathen kathangvah in, mi banga houlim thei jong kahipon, hijongle chengkhat chengni kaseidoh nom e. Tuni kho a eingailu a, khosah kholhang hen lang, pi le pu, nu le pa ho hen lang, khosung mi, houbung mipi ho jouse, eingailu a hung kikhom ho jouse, naboncha chunga kipana thu kahin phong ahi. Seithem hih jongle, chengkhat chengni, aloipa toh kahinkho thusim hon kasei nom e, seithem hih jongle. Kahung kichen lhon a konin Pathen phattheina jal in, chate jong Pathen phattheibohna, chanu gup jong kanei lhon in, tengle aneopen hi pasal ahin. Kahung kichen lhon a konin ama hin, kaji hi mana jong kasei phat ahin, mi ahe jouse jong hin koima hin aseise pon ahi. Kei jong eingailut dan dan hi, ken kagel a ahile midang hin, kaji in eingailut bang a hin, pasal dang ho hin ajite angailu dem ti jong kagel jin. Ama hin, midang bangin jong mi toh kina jong hilou ahin. Adam sunga jong tin kakhut, kachunga jong hin khut khat vei jong lha kha pon eingailu in. Ama hin Pathen jong ahe in, kei sangin Pathen a jong ahat in akimangcha in. Thil neocha a kinah ding kiphun ding hijongle ama hi ana nom pon ahi. Tulai khang hi kinah phat hitapoi ati, tia chu seile kikina thei jilou hi. Ama hin ana sei thupi pen hi. Achate koma jong hin ana sei jin. Ama hin phatseh a maicham asem tengle ana sei hin pen chu. Kineosah ding, mi anga kun ding, kineosah le. Chan chunga lung-oi ding hi ana ha sei jin. Ama hin, tua hi kagel a ahile, aman eidalhah vang uvin, kapona lheh in ahivangin, kalhiso a kakah teng hijongle, athusei ho hi kageldoh jin, kakilhem lungmong in. Pathen in jong nasatah in eilhamon in, Pathen a konin jong lhamonna lentah hi kanei jin. Ama gel ding ho thu igel a hijongle, Pathen lungsetna kachan dan dan hi, Pathen a konin lhamonna kanei jin. Atengle kakah jang lai jong hi, athusei ho gamtin kageldoh tengle kakilhem lungmong in, ipi dinga kakah kah ding ham. Adam sungin jong hitabang tah hin aman eingailutna tua eingailu lou hen lang phatseh chun eibol engset hile kapi thei ahin, tua hi, hibang chan geija iji in eingailu a ipi dinga kakapi ding ham ti kon kahung kilhamon jin. Ama um ahile, insunga jong, tahsa lang hen lang, lhagao lam hijongle, lungmon um in tuin aman eidalhah phat uva hin, insung hi kavetna ahile, tahsa langa jong kalhasam uvin, lhagao langa jong kalhasam uvin. Ahivang, akilhahsam vangin Pathen hingin phatseh in taona kinei jin, nangma a kakingai uva insung mite hi lhasam tah, insunga jong Kachate hi neocha cha hi nalai uvin, acha lo cheh lou he pa, atin akou uvin. Tua hi kagel a ahile, aneo lang ho hi alung adong ji uvin. Phatseh le he pa, tin akou uvin. Tua hi insunga kachate hi adam uva ahile, tua hi insunga hi mi 12 kacheng uvin. Mi 12 kacheng uvin, eipuihoi diu bejin. Kanu la ateh tan. Mi bangin thusei them jong hitapon, aseisa jong avel a sei tabang hitan. Eipuihoi diu behel a hitan gei chun hinkho kamang uvin. Ahivangin ken kamitlhi long longin insung dinga hin taona kamangin. Pathen in kataona tho asangin, ka insung uva jong Kagel sangin tuni chan na hin chate ahin, api ahin, apaneo ahin. Kagel sanga hin kilungto tah hin tin, kei gel sanga hoijo le phajo in Pathen in phat eisompi uvin, sun hen lang jan hijongle eiumpi jing uvin eidalha lou jeng uve ti kaseidoh nom in, avel vel in Pathen kathangvah in ahi. Jong kahipoi, cheng khat cheng ni jeng cha hi jong kaseidoh na chu, kaseikhel um a le houbung mipi te hon eingaidam. Houbung Gambih KLCF hicheng hi houlimna hung kigollhan, hiche a hi pute kiti hi ABC hung um ding ahin, hiche chun tua houlimna pute phatna hin, apa pute, Pu Thangsei pute a phat chu hin pan utin, abanin Milun Lunkholal pute a hung chen tin, chubanin adang houlim thei pute dol ama jongle hin kilah hen lang. Amasapen in kapau kapu Pu Thangsei Khongsai mi pute phat kahin pe e. Kei jong houlim them kahipon, thusei theilou kahin, hijongle, tute hon in ngailut nau, in kouna te ho, ka u ahin, chule tute ho ahiuvin. Amaho thilbol theina jal a, hitobang kinte ho ahin gondoh thei jiuvin jong, amaho chunga kipa thu kahin sei ahi. Chule kasei nom kit chu ahile, tute ho koma kahin sei nom chu, damlai phat chesa ho igel vangle lhaset sen aumin, tahsa mihem hinan, ahivangin ken kasei nom khat chu, chemasa, tute ni ahin, ka u Thangsei ahin. Athusim dan u hi kavet na hile, kakipapi lheh jengin ahi. Ipi jeh inem itile, Pathen na anatohna te ho, athilbol te ho hi, hoi kasah thei lheh jengin. Amaho nung hi ipha jou diu ham, ipha jou lou diu ham ti jong chu igel diuvin kahin deisah ahi. Chule keiho hi, chate ho pu kahiuvin. Keiho jong dinglen a um mama kahiuve. Hijeh chun, tute ho ahin, ka u koma kasei nom chu ahile, lhase pou hite, leiset chunga ipi ham, tahsa mihem hinan, genthei lheh jongleu hen, vaicha lheh jongleu hen, mi hausa tahtah hon jong apohdoh diu ima umpoi vangam a. Lungneo pou hite. Ahin vang, number one a Pathen isuhmil lou diu hi kati in ahi. I Pathen u hi, inu ipa uva igel uva, ama ibel jeng diu ahi. Pathen koma itao jeng diu ahi. Ikipa niu jongle, igenthei niu jongle, Pathen ibel dingu, kipa thu isei diu, ilungkham niu jongle, panpina ithum dingu ahi. Mihem tamtah in panpina seh seh, phatthei chan di seh seh, ithum thum jiuvin ahin, Pathen lung ihol ji pouvin ahi. Pathen in ipi adei ham, ihol ji pouvin, igel ji pouvin ahi. Ama kipana jong bol ngai ahi. Ijo chan a ama hi bel ngai ahi. Ajole, mihem hinkho seithei lou ahi. Jing le thai a. Ahijongle, jam tah pate ho nahiuvin. Khosunga haosa upa ahin, tale, houbung lamkai ho ahin, kipa umin, insung mite ahin, kakipah in kei jong. Tuni hi dinmun ding hi kei jong kakina jao lou vang chun, hiche thu hi ahung kina pat na hi kalunggim mai tai kei jong hi, kaimut lou ahitan ahi hiche hi. Ajeh chu ipi ham itile, Thil hi chapang cha cha kivang ahi, khanggui hi um ahi jeh a chu. Bulpi khat akivang a chu neo jo pen neh ding chu bulpi in jong aneh thei lou ahi jeh a chu. Ahinla, kanu hi kadoh jeh a le hin aman jong asei boi in. Laika chu kei jong hi kaboi ji dan dan hi tahi. Ka upa jong ka phone, atahpen pa jong, kapa te jong ka phone hita chu kamu um jeng. Ahinla, langkhat langa hi amaho in jong, insunga dinga hi imacha kihi jeng jongle hin, Seiminlal pa chu Lunlal ahi a chu, mi upa dan a isim kit u. Ahile, tua, tu sunga sung itunpi pau hi, Mamang hi, kei naopa toh hin Mamang ahi kit na le hin, Jol hi, kahung hi kit uva le hin, Jol jong kihi kit u. Ahile tua thu hi, song hi ahung kiphu ding phatna hi, sangong hi ahung che ding phatna hi, pute langa hi kahung kai kit ahi phatna hi. Hilai ka hi kei jong hi, chapang kei vang hi, kalunggim ahi in, kalung aboi in kei jong hi, kei mu thei poi. Kapa te jong ka phone in, ka upa jong toh ka phone in, kakihouvin. Aboi e hiche chu. Hijongle, kagel gel jeng a le hin, ipi pi hijongle, ipu pan asei chu, bulpi khat akija chu, kin khat chu ilah lou uva le hin, hilanga hi, naote ho hi, lungthom hao uva ding ahitai hepa, nahung diu ahi, ibailou diu ham. Ahitah pat na, mi bulpa hi akoi akoi hi jeng jongle, khongmin soso na hi a, Khongsai pa hen lang, Dunkim pa hen lang, Doungel pa hen lang, Touthang pa hen lang, bulpi pa hi ahitah pat na, bap kikipupu jeng hi, vang kinei lou jeng hi a chu, ibailou diu ham. Touthang hi chu ati dinga le chun, iche diu ahitai, hung in tahi. Kapa hi tu jingkah hi, kapui ahi jeng e kei jong. Hung in lang hin nadin ding ahi. Nadin lou thu aboi tai chi hi, tahi. Kan pui jeng ahi in, kakipah in. Tuni in, Hechong in jong, ajouvin nao in jong ahoulim in, lungneo hih in, lungneo hih in. Napu teu jong aum e. Thangvahna, thil masapen hung tin. Ani channa a, hiche Khojola hung cheng, Khosapu hin, chuteng le achohkhompi, authority ho, houbung lamkai ho, ahung kalsong a, jaum tah, u le nao ho, ahi in, minister pa ahi in, masapen pen in, aya nao, salam kan pe. Ani channa a, athum channa a, hitabang mihem, leiset mihem, eiho hi, pu le pa, ipu ipa teu, hitabang a hi kihet chet chet na, ani kipeng pe ahi. Ahi, hiche masang chun. Masang in, Pu Holkhomang khanglai ti lam ma in, thusim khat ana jihna chun. Kuki chate in, apu le achapa akihousah jeh a khun. He pu, Kuki te hin, itih le achou angah ding ham ati in. Ahile pu pan, ache theng le angah ding ahi, ana ti jin. Igel a le, iju a, nu teni ti lam ahilou le, u te ti lam. Amaho ana sei ho, kagel a le, kagel doh jin. Ajeh chu, mun chom chom a, tua keiho hin kani nu jong chu kana het lou, kana het pha lou ahitai. Chuteng le, hiva kei hi Dinglin a kache hin sot tah kahi. Hiva hin langkhat in Thangsei te um hi, kamin chu he jong lang, katute u ham hilou ham kihelou, amaho jong ka, he pute tia jong kihetho behseh lou hi. Hia chu mun chom chom a, akichou, akichou, akichou a le, akah le sao tah kikhen ji, akah le nai tah kikhen ji, nai tah kicheng khom ji. Ahivang a chu nai tah kicheng jong le, ani kihe thei ji lou. Hitabang chu hin, khang ho jong kisut sut teng le, hung kihe lou ji hin. Hia chu tunin jong, hiche, va tute ho ti lam, Thangsei te hin. Hitabang, pu le pa ahilou le chate ho, adang lang insung mi ho, song kadopi ding ahi, nao hi, kasangong lhunna, pute nahiuve, atiu ahi. Hiche chu, keihon jong kana hepoi, kana heloh poi. Ajeh chu, kihoumatna hi ana lhasam in na. Alhasam jeh chun keihon jong, amaho hi kachute ti jong chu kana hetalou. Amaho jong kapute ti jong hetalou. Hitabanga chu, ijeh kasei banga chu, ichou hat jeh uva chu Kukite hi, hitia hi kilhasam ji ahi. Ahivanga la, pu le pite ho chu kisumil lou ahi. Ithi ni, ichan ni, ihan ni teng le chun, ipute, kigeldoh teitei, amaho umlou hithei lou. Kei, Songhom, Thinghom a Pengkaipu kapute, tia kisei ho khu, hichu hung hi ahin. Hia chu tunia jong, generation ahilouleh, thusim ho chu ahung kisei, ahung kisuhna le, Sangong lhunna te chu nahon nahiuve ti hi ahin. Hia chu kanu, kaninu jal a chu, amaho dinga pute kahiu ahi. Langkhat a chu, amaho asei le, kapite ho, akhang, ani channa, athum channa jong chu, Touthang te ahi ati. Ahivang Touthang te hijongle, amaho chu, keihon, kanite ho chu, hoicha pen ham ti jong chu, kahe behseh tapon ta, khangthah hon, pate pute ho chun, aban ban a chu, in ahin sut uva, hiche nanite ho, hiche va ana jin in, hiche va ana um in, ajipa hiche hin, achate hiche hin ti chu, aban ban a chu, ikihet tou tou ding u. Achaina gei chu kihe ji ding ahi. Hiche chu, ilhahsam ji uvin, akihe thei ji pon, tunia chu, ipi hijongle, pute dinmun chu, keiho jong, Sangong lhunna teu chu, kahiuve ti hi, ahin. Alangkhat in Touthang te hi sut bailam pen a dinga chu, ucha thum het bai pen dinga chu, ucha thum ahi bou in. Vangsei pa min, Kholkin pa min, Ngophut pa hi. Hicheng thum chu akihi in, ahia chu abah jam chu tamtah hung nante. Hicheng thum a chu kaniteu chu, keihon jong chun kahethem behseh tapon. Hoiche pen chu ham. Langkhat a chu, ipi chu hijongle, aneo lang ho, bol ho jouse jong chu, alen pen, akihi a chu, amaho ahi jongle, alen pen chun, thil ho jouse chu, akikup thei ti tobang a chu, tunia hi, hung hi kham jong kahepon, ken jong kahethem pon, hijongle, Pu Thangsei in, nangho hi, Sangong lhunna te ahi, tia in sei u le. Hia chu pute umna, dinna chu ong khan te, tia hi pute adinna chu hung kithilap ahin, langkhat in amaho, keiho jong chun chujing chu dan a hi kahetdoh ahi. Tumasanga jong chu kana khol behseh lou. Ahile, Lelal hin thil ho chu ahin khol, ahin khol a le, he pa, hitobang, hitobang amin, hia chu tunia, hitobang kit a nang jao ding ahi, ati le. Kahung u hin, ken jong ache cha jong chu kahe behseh poi, hijongle. Atouthang hina chu, mibulte chu, angong lhutna thei ahi, atiu le. Kipa umin, pute phat ahung che chen, tuhin haosa phat ahin phatan, houbung ho jong gotsa nam lang tun haosa ho phat peu te. Haosa chu houlim in kati hin, nang houlim tan itiu le, keima chomcha hung houlim inge. Tuni kin in iu hi midangte ding, khomun dang gamdang dinga kipana jong um intin, kani manni, thini manni jong mun tamtah um ding ahin. Hichun tuni eiho Khogalom khomun a vang hin ina lunggimpiu, ina kiboipiu kum ijat ham khat chu ana che ahitan. Mi get thini manni a pul hin dou a hin hoilutna hilai khomun a hi hung lut uva hiche hinkho hi ajop man uva tunia hi kin man u hin. Ipu ipa chonna ngei a chu thini manni le hin pute umlou theilou hin. Pute in ama hi tuia thi ham, thara thi ham, ahilouleh kikhaili ham ti chu aphotchet tokah a chu athinu thipa chu kivui theilou ahin. Hitobang gol a chu chonni hanni jongle upa bia ithei lou ahin. Chule, ijakai kin kibol jouse, ichenna khojol a haosa upa ho phalna bia, nopna louva, na kimotoh thei lou ahin. Hia chu, tunia ichi ipu loupiu, Pu Seimang apate insung mi hon, hiche song aphu hi, insung mi get te chu, hoilai laiya hung thi uva, hoilai laiya hung kivui uva, tunia hilai gal lam khomun a hi, Jangrumsum lunga milmo aphu ham ti hi, thusim hi, um ahi jeh chun. Hia chu, Pu Thangsei achapa ti ding ham. Seimang jong chu Nagaland langa hin nikum kum masa langa thi umlou ahi dalhah u ahitan. Hijongle, mun le mol chenna gam gamla jongle, aji acha guluppi ding, thi dinmun a kipa ding henlang, thi ding henlang, golnop ni henlang, hin ni ding hijongle, thi le thi khompi ding, kipa khompi dinga, gal lam khomun ahin jot tah jeh chun, na ga puidoh diu hilai gal lam khomun a hi, akivuina mun ipeh diu, gal lam kho a hi, ivui diu ahi ti chu, thupeh ana kinei u ahin. Ahin, mun gamla ahi jeh chun gal le tol dinmun ham, ipi jeh ham chu um tan, hijongle, insung mi ho taona dungjui chun, khulanga ahin vui tauvin. Hijeh chun, hilanga tunia hi, insung mi hon, anaote, ajite, aunu, anu, hiti chun, lunghempina, gimgenthei kum mi get insung mite chu anu uvin pul ahin doupi a, hilai gal lam khomun a hi, Jangrumsum ngailutna, min lunga milmo dinga, Jangrumsum kaphu ding ahi, tia khomipite le haosa upa ho het dinga lomtah chu hetpehna ngaiya lai song hi. Tunia angailut chang, insung mite, chule, agambia Christian chankhompi ho lamkai ho ahin, chule, insung mi atu abe, gal, mun gamla a um, insunga kona, unu upa ti chu. Angailut chang ahin kou khom uva tunia hilai khomun a hi, hiche angailut asah tah u, apul loupiu tunia hi, phondohna le hetpehna nei dinga nahin kou khom ho hi. Tunin ahung jouse chunga kipa thu isei uvin, haosa hon jong nachung cheh uva kipa thu kahin phong uvin ahi. Achainan, tunia ahung kikhom jouse, insung miten ngailutna neitah a nahin kou ho changse nahung uva, hilai kinpi a ilhep thei jal uvin nangho chunga kipa thu kiseijin. Chule, mabana tunia itohgon u asangpen a inei u, hiche song ihondoh piu, Gambih Pastor pa hin, nachunga kipa thu khomipite langin kaphongin. Chule, tohgon hin gonga insung mite ho, atu abe ho ahin, insung mite hon hitobang kin loupi tah a, phatah keiya Pathen henga kilhandohna dinga kin nabol ho hi, ganthi san nasoh uva insung damtheina ding le phatthei boh channa dinga tohgon anei pau hi, nachung uva kipa thu kiseijin. Hiche chunga toh vaihom campaign vaihompiu Pu Seimang be pau jong nachunga kipa thu kiseijin. Insung mite ho ahin, chate naote ho nahiuvin. Hichun Pathen in insung uva, maban uva, kho le venga dingin phatthei eiboh peh tauhen. Kipa e. Pathen chu thangvah in um hen lang. Tuni kho a hiche pute ahung kiti le, Chochong inkote asingson chu keiho kahi uvin. Ka alhingte ho pute kahi uvin. Hiche jal a chu kei jong seithei hih beh lang, phat chomcha khat kaga mu nom a kahung ding ahin. Neina ngaithem un lang. Hiche insung mite hi atahbeh a chu ahung uva kipatna genthei kana ana thoh diu ahin, ahin da. Pathen ahan uvin alen a pat aneo gei hi. Apau apu um hih jongle amaho hi lunghel dou pumpum in Pathen a jong keiho khu hin koiman jong kapha hih uve. Insung a hin akilungto uvin, tahsan jong akilungto uvin, lhagao lam in jong tichun pumkhat ahiuvin, hiche igel a le kipapi umtah ahin. Insunga, tabanga chu, Chichi na hin, apa ve na dalhan, chapang neocha cha ho. Hiti na khu kha in, abanin jong, amangin jong. Hiti chun tua chapang cheng ho hi adalha kit in. Hiche igel a le, avangphat, vangsetna khat na vangset vang chun vangphat umtah, athi kon cha khat le le chun pasal khat ahingin. Hiche, ama phunggui man douna di ahi jengin. Tichun Pathen in vangphatna ahin pe kit in, Chochong ahin, anu ahin, lungmong sela hinkho naman lhon ding, najipa lhon um hijongle, Pathen chu najipa lhon a, nagel lhon a, lungdet tah a napankhom jing diu hi temna ahi jing jengin. Hiti chun, tunia thil kigong hi adang, asopi, asanggam ho, ijat in kithopi jongle, ahegou hin agon lou ahile, asopi asanggam hon jong apate, anute, chule avu anaote hon jong koimachan ima pelou le hin, thil peu hen lang jongle, hegou in agon lou le chun, athil peu chu mohseh hideh ahin, aman a u nung, apa nunga hitabang ahin gon ahile, kei jong kakipah behseh in, chang khat chang ni beh kasei lou di chu kanom hin, tia chu seithei hijongle, ti chu kahin sei in tin, adang vang ima pe ponge, hegou chunga kakipah jin, hegou. Hegou hung o. Pathen in umpi untin, nung le ban jongle Pathen in achung uva phatthei boh tahen tia hicheng chu kaga seinom ahi, kakipah e. Kei hung ding kating. Tohkhompi lamkai ho chu lai insunga chairman pa hi lai insung mi ahin, ama ding thei ahin. Secretary pa ma lai insung mama hi aboi jin. Hia hi kei kahung ding jing ahin. Ana hethem uvin lang. Tuni nikho a lhakehsa Pu Thangsei Khongsai ahin. Chule achate aum talou ho milmo Janglum song dopina le hondohna kin a hung lha ho jouse chunga kipa thu kahin phong masa in, chujongle anina a hiche kin hin gongdoh a insung mite chunga kipana kahin phong in ahi. Laiya ahung chen uva pat hin Pa Seikhomang lai hung um uva pat hin houbung sunga hin manchah phatah in hung pangin, lai athusim a chun veleu chun KCU lamkai jong apangin, chujongle chi jong chu hi chungchon a chun houin lhacha in jong ana pang uvin, ama adam laijin, tutu hin chapa Seiminlal ahin, chutah le Ngambom ahin, amani jong hi houin lhacha ahi. Gollhang ihi jing vanga hi houin lhacha a pang nalai ahi ti hi kaga phondoh hinte. Chujongle, adia Ngambom hi houbung sunga jong hin kaha manchah uvin. Chi kasei lona chu, hi insung hi thina manna um ta jongle, tuni chan gei hin lungmonpi umtah insung mi chu ahiuve. Hou langa hin abon uvin lunglut tah in pan ala jing uve ti hi kaga phondoh ahi intin, sei ding jong adang sei dau hitin. Thil hiche ho hetjingna ahin boldohna chunga hin houbung in jong ponsil kasilpeh nom uvin, hijeh chun kanu laiya insung mi, minu in hungdoh intin, ama in ponsil chu hung lahpeh uvintin, chujongle tohkhompi adang dang lamkai ho, KCN, KCU, hehenlang, KCK hijongle, langa pe dinga lom um ahile, hiche phat sung hin peu hitin, ipi chai chai teng le houbung kin chu kichai ding ahitai. Heno langa hung ding doh o. Hiche hi agom kop ma bon chakei uva dinga hi kan bol u ahin. Dangka hijat jong hi kan pe thauvin. Aban teng le, pon chu ahile, athi ni a chun kikhu jou hih in, hijongle amaho het jing da a nei na chinpi ding kahin tem e. Heno chung hi hung lah tha o. Chi kesi ni te nan pi he. Kesi an lang ho chun ahile reception a jong ape u hitan tin. Houbung a kona phat kan lahna hichan chu hin tin, ibol khel um le Pathen min in kingaidam u hite, kakipah e. Te, hichan chu ahita le aban. Gambi akitin, Gambi lamkai ho. Koi tabang bang itiham phat hin lo dingin kan kou e. Kipa ume, tuni chanpha eipeh uva i Pau Pathen thangvahna kahin pe masapen in. Kipa ume iti lona u chu ahile, tuni aum talou i sopi ho ngaicheng melmu thei dinga, chuteng le i tahlang nom u program a, anung langa hung kijih ho cheng ngailut mel a mu thei dinga lhansong i dopeh nau. Hitabang chan hi mi jouse chang thei ahipon. Mi tampi in hinkho lem a, chuteng le mi tampi hinkho mang um jongle, anu apa, aji acha ngailutna jal a lhansong dopeh joulou mi tampi um nunga jong, hilai insung in ana mol lemsa ho mit a mu thei dinga lhansong i tun thei jeh uvin, ahin boldoh ho, chuteng le pan hin la ho jouse chunga kipa thu kasei jin, tuni in hiche kin a lha dinga Gambi jong min phahna ahin nei jeh in, Gambi in jong, ngailutna jal in kahung kalsong uvin, tam hih jongle, aning lai khat beh hijongle, ana pan thei khat le tin, dangka neo khat kan kingaito uvin, hiche ho jong hi pehdoh na hin nei kating. Chuteng le tuni kin a hin, Gambi accountant, Pa Thangchon hin, chuteng le kei dinga ka u, ka u Sat ahin, insung miten tuni kin a pute dol a dinga jong, i min phahna ahin nei uva, chapang ho jal a ngailutna kin a hung lha tei dinga kouna ahin nei jeh uvin, gol le dai kai hen lang, hahsa lheh jongle, ngailutna neitah a kahin del u ahin, chuteng le Gambi in jong nin min phah nau chunga, kipa thilpeh jong neo khat kanei nom uvin, tam hih jongle, hijeh hin Gambi min in themkhat kagong uvin, kasei bangin neocha lai khat cha jongle nadap thei kha ding le, tin kahin gong uvin, insung mite ho la thei dol khat nin lahpeh uvin lang, thu tampi hin sei pong katin. Hitabang naboldoh jal uva Gambi in kakipapi uve, kahung lhahpeh uve ti chu kahin seidoh nom inte. Kakipah e, keima phat chan chu tante. Ama phat pe tauve. Insung mite deilhen dungjuijin tahsan chate dingin techin sang e. Chi maicham an luidoh pa houlimna phat ana mana abol ding kiti khat chu. Tua hi insung miten ahin bol diuvin phan tin. Nakihoto tauvam. Insung mite phat hung in tin che kichai chai le. Kin thempu pan insung mi adam nalai cheng ho dinga vangthum pehna kin maicham kin khat chu aman ahin tol pai ding chi chu phat chaina. Hung jep lou lai de he, chi kei chu ga cheu te. Tuchung lhan song kidona chunga pute dol, chuteng le haosa upa, mi lunja um ho, kin hoi kin pha asodoh theina, ngailutna pon ho ipi ho thilpeh neo khat bol ding ti ahi jeh chun, chomlam lama hin pan jeng katin, pute thilpeh chang dinga kahin deisah u chu ahile, pa pute, Pu Haosei Touthang, tele Pu Mangsei Lhangum, tele Milun, sorry, Gollhang Lunngam. Amasapen in Pu Haosei hung dindoh peh un phante. Aban Pu Mangsei. Aban Pu Lunngam. Aban Pu Lamkai. Pu Lamkai. Kana hai. Tun kipa min pute lang chu ichan chu ga hihen lang. Tun kin thempu pa, pastor pa, lungset takin chomkhat ihung dinpeh u le phante. Kipa umin aban khosung langa hung lut kit u hitin, Pu Kamjang Haosa, chuteng le achapa Gollhang Jangminthang, ka u Haosapu hung dindoh peh u le phante. Aban Gollhang Jangminthang. Thanga aumlou le akhel dingin, oh. Aban hin jol le gol ho akitin, khatna kei kahin, teng le nina Songvema, Pu Seimang, teng le Pu Seimang Chongloi Somphung. Hicheng chu hung doh ta di bou. Chi, ai chi, oi. Ka jol ho, Seimang jol ho sese. Kei kahin, Songvema Pu Seimang, Somphunga Pu Seimang, hicheng jong chu hun khat na hung uvin lang ka jol ho. Anina Pu Thanggin Somphung, Pu Lunlal Galam. Hung boi lungset tah in. Pu Seimang Songbem, Pu kati le nahung doh ngam lou pa. Milun Seimang Songbem, Milun Seimang Chongloi Somphung. Jolte ni hung doh lou no. Asanpeh thei dol khat hung uvo. Lungset tah in. Somphunga. Somphunga chong. U Thangin jong, na. Ale Songvema, Kaijoi pa, insung mite, khat beh hung lou ham u. Pa hung le jeng u. Na, e pa kitu. Songvema, Kaijoi pa chu. Ama. Lunlal Touthang Gallam. Hello. Ya, chu om lou. Chu, a upa chu set teu. Abanin Songkhek. Thank you, thank you. Songkhek pa thusim hi chomkhat. Huloi o. Eiju kile sa de pha de hi. Kipa umin, keiho becha, keiho insung jong hi, keiho tuna lhasam ji ahi. Ipi kasei da ding ham. Na ponchen thu chu kaga sei got ahi chu. Na chen teng le kei nei geldoh ngai e kati got ahi chu. Bolkhel jong um ding, alhasam jong um ding ahin. Alhinglel avat pat ama le olin. Kipa ume, tou thei thei tou taute. Bible chang khat hin sim veng kate. Rachel athi phat in tulaiya Bethlehem kiti Ephrath lampam a avui tauve. Jacob in hetjingna lhan song khat aphut in tuni geiyin Rachel lhan khu melchihnan apang e. Thutheng simdoh nau Pathen phatthei boh peh u hen lang. Tunia i thilbol u, i kinna, Pathen songpuma na i toh nau, song i doh u hi, tuni khangseh ahipon. Genesis sunga ana kimusa Jacob in angaitah aji Rachel athi a chu song ana phupeh in. Ipi pentah jeh a chu ana phupeh ham ati ahile, khonung chan geiya melchihna a um a leiset hinkho aum sunga, leiset aum lai sunga, hiche kaji ngai kivuina ahi ti hetjingna le melchihna dinga chu ana bol khat. Aban le ngailut avetsahna, angailut amilmo avetsahna, anina. Athumna a chu lungmon akiholna ahin ahi. Tunia jong hi insung miten ipi pentah jeh a hi song hi itun u ham tin kidong leu hen. Hiche kidoh masang uva hin song in tun ding uva pat a, thil in gon uva pat a insunga hi ilungmon momo u nam tin kidong leu hen, koima ha lungmon umlou maithei uve. Adeh a chun eiho nam sunga mong mong hi thi ni hin tin kipa ni jongle kin khat igon a le ikinah lhah lou a le kigongdoh theilou ahi. Sopite chu eihin kithopi ding ham tia inga a lungtah hi igaldot kom jong ana um. Isopite chu ana hetphah lou kom jong um a. Agu agu a chu thil chu ahitheina khamkham a tia ikihei, ikihei, ikihei a le, ikeina jouse chu ilel phat teng le lunghanna ahung chu. Isopi, u inao i kineppi tah ho chun ei kithopi ding ham ti pa chu amahon ana gel pha behseh lou. Ei chu la kinem tah ana kium. I um da pouvin ahi e. I nam sung uva hi china khat lhompi khat in aumin. Hichea chu, hiche song hung kiphu ding, song i phu diu tia hung kisei thusim hung kipat a pat ahin le vet leu hen. Insung uva hi lungkhai khia kihouva, toukhom a lunggel seikhom tah sanga, alunghang alhase tampi um diu katahsan in ahi. Ahin ipi dinga hiche chu lunghan puma ahilouleh lhasetna puma thil chu hung kiboldoh a, i boldoh got tei uva, tunia hi i tundoh uva, i hondoh u ham tia le. Adang hi tampi kageldoh pon, kagel dan, keima lungsuhto dan ahin. Lungmonna i kihol u ahin ahi. Hijeh hin insung mite koma seinom pen tah u le kitem nom pen tah u chu, lungmonna dinga hi hiche janglum song hi i doh u ahin. I doh a, i doh ngal tah uva le, i mu u teng le, lhisona kana i nei talou diu ahin ahi. Mi abang khat in lungmonna dinga tin thil tamtah hi abol in, marble a abol in, sana a abol jong aumin, gate jong thupi tahtah asem aumin, ahin athi nikho le akum aphat hung lhun teng le hiche lhana chu lungmon tah sanga hiche song phu ho chu avet teng le geldoh lou tin chang ageldoh a, phat chesa ho agel a, hinkho lungnom mo tah a hinkho manga mi tampi aumin ahi. Ahin tunin vang i seinom u chu, song i doh u hi lungmonna dinga, i kilhepna ding uva, i tahsa u, i lhagao hinkho i kilhepna ding uva i doh u ahi jeh in, kana nei pou hitin, lhisona nei pou hite ti hi katem nom in ahi e. Kap u hitin, lhiso jong leu hen, che masa cheng chu ana che masa ahitauvin, kou kit thei ahitapouvin. Hiche sanga eidalhah peh u, tunia thusim hoi tahtah insung ipu ipa ahilouleh ijiteu, isopi cheng uvin eina dalhah peh u, thil phatah, thil hoitah, vetjui hoitah, hinkho thusim anei ho hi, i ati le adam nalai cheng keiho hin, kapu kapa ho hi kakhel thei uva, kapu kapa ho sanga hi Pathen toh kakinai uva, kapu kapa hon lampi ana satsau hi kajui thei uva, hiche leiset hin genthei thoh uving kating, phung kisimna, chang kisimna, lhasamte hijongle veng, Pathen anga lhingkei chapangte chu kahi theina ding uva tia lampi kisem phat joh a chu inei thei ding uvin katimin ahi e. Mi tampi in lungmonna ding holna in songphu seh hilouvin, tulai khangthah tampi lungmonna holna in, hiche lungmonna dihlou pa kihol kha in leiset a dingin tahsa hinkho a manthahna, inchen louchen manthahna, chuteng le pi le pu kichatna, vetdana, houbung mi toh kinaina theilouva hinkho manga khangdong tamtah pi aumin ahi. Hiche sangin tuni in i Bible uvin asei a, hiche lhansong itundoh u hi eiho seh ana hipon, phat che masapeh a ana um a, phat chu hung kitol, hung kitol a aumsa khat chu tuni kho a hi hung um kitna, eiho hi ichan kha u ahin. Hiche pa hi khang hung che intin, eihon ichan pau hi phat hi hung kipeipei kit intin, mun khat na hi koiham khat in a hung chang kit thotho ding ahi. Hiche a chu thil jouse hi permanent aumpon, akikhel in, aphat dungjuiyin akihe ti chu akimudoh thei in. Hiche hin akikhel theilou, tonsotna kikhel talou ding, tonsotna um jing ding, tunia i Bible chang uva lai in ipeh uvin. John bung 11 sunga hin ipeh uvin ahi. Hiche a Pakai Jesun Christan asei chu, keima hi hinna chu kahin, thokitna chu kahin, hinna kahi. Abana isim be ahile, eitahsan chan a chu thi talou ding ahi tin asei in ahi, Pathen thangvah in um hen. Insung mite jong tunia hi, hiche thi kit talouna ding mun khopi chu galdotna ihiuvin, insung mi keuseh ahipon, ahung kikhom cheng ibon uva hi bat khat inei uvin, hiche bat chu tonsotna thi talou ding mun chu, hiche ga chu ihol u, ilo u, tua hinkho hi iman u hi. Hijeh a chu insung uva hin thina hi ana um hile, ahilouleh i nam sung uva hin thina hi ana um hile, kitheida pente chu ihi diu ahi. Ajeh chu, insunga pasal thum umna, ahilouleh pasal li umna a, ji ahin nei soh kei u tengle umkhom theilou ahi, in dan khat. Aengse agilou, mu theilouva suse thei, ijakai ho um jongle, nangma in daltan in lang, na vantil ngasah in. Pakai hiche amu tengle, insunga kana hilouva, ka tahsa a kipana, lon atou le ho jong kihepina anei thei uva, kinahna ahilouva, kipana le damna, thanopna ahi theina ding jong Pakai, nangma in eihesoh kei uve. Keiho in kagel u hin na kasah mama jing uvin ahi. Hitabang hinkho thusim hi phat masa khang uva pat a sa ana chesa ahitan. Nangman na thilbol ho hi kahet them theilou tengle, phunna le kana kanei u ahi. Tunin Pakai, hiche them theina kanei uvin lang. Insung mite jong Pakai. Ankonga dinga taona eineipi diu chu Upa Thangneo nakiti in, ama hin dammona khat nei jin, ilah uva hung lha jou pon. Hiche Upa Nguljathang in eikhelpi diu ahi. Pa hin seipeh uvo. Ale, tun bechapu, Pa Khupsei phat ipe uve. Amasapen in, achaina phat loupi tah, achaina lang chan geiya inpuihoi uva, amasapen in Pathen ahi jeh a thangvahna pe masapen u hite. Kipa thuphon kiti hi kei jong kasei kha behseh pon, kagel a chu kaga vena le kamin ana chung kha in, kei jong chu extempore speech ti dan a chu apet tah jeh a chu kamu bep seh jeng e, hijongle akham kham a chu, kagel kham kham a chu kahin houlim ding hin tin, kasei khel ahilouleh alhasam jongle nakingaidam masat diu a chu kahin sei ahi e. Amasapen pen in, hitabang kin loupi ana kigonna ahi, ga kichol pat jep le ningkum langa chun kigong hi insung mite in. Hinla phat lam chang lou ti dan ahilouleh, eidalha pau Pu Pa Seikhomang Khongsai ama hi, mipa lhing khat ahitah jeh a chu mo bol chu ahithei pon. Hiai haosa upa hin insung mite toh kihoumatna chu ana kinei in. Tuni Hot kichai tai, kichai tai. Apum lai chun ding ji hi to. Lunglhai lou jong. Vosa ha? Atui vosa, gampam vosa he. Acha. USA vosa. Chule bongsa.